Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит Шәача Урыстәыла Ахада Владимир Путини иареи реицәажәара алҵшәақәа ирызкны. Аилацәажәара иалахәын Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, аԥыза-министр ихаҭыԥуаа, аминистрцәа, Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, амчратә усбарҭақәа реиҳабацәа. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аилацәажәара ашҟа дшааиз агәалаҟазаара бзиа иманы. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу сколлегацәа, сҩызцәа, иахьа салацәажәар сҭахуп аиқәшәара исымаз Шәача, Урыстәыла Аҳәынҭқарра Ахадеи сареи ҳазлацәажәоз азҵаарақәа, еибаҳҳәаз, ҳгәы иҭоу, ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵараны иҟоу ашьаҿақәа абарҭ ҳрылацәажәар сҭахуп. Анаҩс аилацәажәара иацҵан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адышшыларатә шәҟәы ишьҭит Сириатәи Арабтә Республика Ахада Башар Асад ихьӡала. Атәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, адәныҟатәи аусқәа рминистр Валид Аль-Муалем иԥсҭазаара иалҵра инамаданы. Адышшыларатә телеграммаҿы иазгәаҭоуп. Аԥсны жәлар рыхьӡала Шьамтәыла иқәынхо ажәлари шәареи сшәыдышшылоит Валид Аль-Муалем иԥсҭазаара дахьалҵыз азы. Валид Аль-Муалем иԥсҭазаареи иҳәынҭқарратә усуреи ҿырԥшыгоуп аԥсадгьыл аинтересқәа рыхьчареи ажәлар рымаҵ ауреи рус аҿы. Уи иԥсҭазаара иалҵра гәалсрала иҳадаҳкылеит Аԥсынра. Аԥсны ҩызарыла иазыҟаз аполитик игәалашәара ҳзынхоит. Ишәыцеиҩаҳшоит Валид Аль-Муалем идунеи ахьиԥсахыз инамаданы ишәымоу алахьеиқәра ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Абҵара 16 рзы аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа-фымцамч» адиректор хада Михаил Лагәуа имҩаԥигеит ҳтәыла араионқәа рҿы аус зуа Амшын Еиқәа-фымцамчи афымца аҭиреи рыҟәшақәа реиҳабцәа злахәыз инеиҵыху аилатәара. Михаил Лагәуа аиԥылара иалахәыз дҵас ириҭеит ҩымчыбжь ирылагӡаны, дасу ирыҵанакуа араионқәа рҿы афымца алашара ахархәара иагдырхарц амаининг азы амыругақәа раҿыхра ала. Ишьақәыргылоу аграфик инақәыршәаны, абҵара 15 инаркны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ауааԥсыра ҽнак ахь хынтә 2-2 сааҭ фымца лашарада иаанхоит. Ас еиԥш иҟоу аамҭа-аамҭалатәи арцәарақәа ралагалара хымԥадатәихеит афымца лашара ахархәара ахьеиҳахаз, афымца еихшарҭақәеи афымца цәаҳәақәеи аусура ахьырцәуадаҩхаз. Афымца лашара ахаҭабзиара ианымыԥшыр залымшеит ҳтәылаҿы акыр ацәажәарақәа зхылҿиаауа амаининг азы амыругақәа русура. Убри инамаданы, аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа-фымцамч» адиректор хада Михаил Лагәуа инаҵшьны иазгәеиҭеит, иахьазы ишьақәгылаз аҭагылазаашьаҿы анаплак аусзуҩцәа ирхароугьы шыҟоу, дара амаинингқәа ралкаареи урҭ раҿыхреи аус еиҳагьы ҭакәхықәрала иазнеилар шакәу. Дҵасгьы ириҭеит ҩымчыбжь ирылагӡаны амаининг азы амыругақәа раҿыхрала афымца лашара ахархәара еиҵахартә аҟаҵара. Абарҭ амаининг ферма ҳәа ҳазҿу, нас, абри русурақәа аӡынтәи аамҭазы аанкыламзар, даара аусқәа цәгьоуп, избанзар ҳцәаҳәақәа ирзычҳаӡом, ажәлар ргәаҟуеит, абри зегьы иазгәаҭаны, иахьатәи аизара зызкыз убри азыҳәаноуп. Уаҵәы инаркны акомиссиақәа раион-раионла, хаҭа-хаҭала зегьы аусура иалагоит. Уажәаԥхьагьы иаҿын аус, аха иахьа ԥҟараны ишьҭаҳхит. Анагрузкақәа ӷәӷәоуп, ас ҳашцо макьана аҵаақәа ҟамлац, ахьҭақәа ишакәым иҟамлац, арҭ зегьы еицылар, иара алашара иҳамоугьы даара иуадаҩхоит ажәлар рҟынӡа анагара, убри зегьы иазгәаҭаны аусурақәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Ҩымчыбжь аамҭа ҳамоуп абри ԥхьарыҟәҟәара азыҳәан. Иахьазы ҳтәылаҿы афымцамч ихымԥадатәиу арҽеира зҭаху аҭагылазаашьа амоуп. Иҳаҩсыз ашықәс иаҿырԥшны сынтәа афымца лашара ахархәара акыр амҽхак ҭбаахеит. Фымца мҩаԥгагатә цәаҳәақәа ирымоуп дара ирылшо, шаҟа ргәылсратә иҟоу афымцамч. Убри иахьахыԥо иахҟьаны иԥҵәоит, ибылуеит, икаҳауеит. Ҳгәыԥқәа зегьы убри иадҳәалоуп, аха ҳамч азхаӡом убри азы аҭагылазаашьа анкылара азыҳәан, ус аусурагьы ҳалшаӡом, ус аусушьагьы амаӡам, ажәлар еилыркаароуп, ас афымцада ҳшынхо, уи амҩа ҳақәуп, уи амҩа анкылара азыҳәан абарҭ ақәыӷәӷәарақәа ирыгырхатәуп. Урҭ ақәыӷәӷәарақәа, абарҭ афермақәа ҳазҿу, майнинг фермақәа даара ӷәӷәала иаҳԥырхагоуп, убырҭ аӡынтәи аамҭа азыҳәан инкылатәхоит, ҽакала знеишьа амаӡам азҵаара. Ус ҟаҳамҵар, ажәлар лашарада инхоит, анаҩсангьы ашьақәыргылара амаӡамкәа аҟынӡа инаҳгоит ҳафымца мҩаԥызго ацәаҳәақәа зегьы-зегьы. Аилатәараҿы иазгәаҭан ишыҟоу ахҭысқәа, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа амаининг азы амыругақәа анаҿырхуа, аха аԥшәмацәа дырҩегь ианаҿаркуа. Иара убас иҳәан, имаҷны амыругақәа ззықәгылоу амаинерцәа ралкаара еиҳа ишыуадаҩу ирацәаны измоу раасҭа. Иҟоуп зегьы иаҿаххьоу, аха насгьы убарҭ дара асиа иҭаҩны абрахь Амшын Еиқәа афымцаҿы иааҳашьҭхьоу иҟақәа рыдагьы ажәларгьы хаҭала ақалақьқәа рҿы, аҩнқәа рҿы ақәыргылара иалагеит. Уи амни иара иазгәаҭо 10-ҩык, 15-ҩык, 20-ҩык иҟоу, иҟарҵо аҵкьыс, убырҭгьы хәыҷ-хәыҷы ари зегьы еицылоит, иаанкылатәуп. Аграфик инақәыршәаны афымца лашара арцәара иалагеижьҭеи ашәарҭара иҭагылеит атрансформаторқәеи афымца цәаҳәақәеи. Урҭ афымца мчы рцәаны, ҿыц ианаҿаркуа, ироуа ақәыӷәӷәара иахҟьаны иԥхасҭахо иалагеит. Ҩымш ирҭагӡаны ф-трансформаторк блит. Убырҭ иахьа аҷкәынцәа аус азыруеит. Ф-цырак ҩымш ирҭагӡаны, уи ҳа ҳзыҳәан даара иҳараку хыԥхьаӡароуп, избан акәзар, дара рыхә цәгьоуп, ҿыц ақәургылозаргьы, нас ишьақәургыларц уалагаргьы, излухуа материалқәа рыхә цәгьоуп, убри иахҟьаны даара иуадаҩуп ҳа ҳзыҳәан атрансформаторқәа аныбылуа. Егьырҭ ацәаҳәақәа, акабель ацәаҳәақәа рзыҳәангьы убри азы аҭагылазаашьа ҳамоуп, уи анбыллак алабораториа аҭахуп, алабораториа зехьынџьара иахьӡаны ари аԥшаара уадаҩуп, иблыцыԥхьаӡа ибжьаргылатәхоит амуфтақәа зыхьӡу, урҭ рхыԥхьаӡарагь уиаҟара ирацәам. Ас аҭагылазаашьа ҳақәшәоит ҳәа аӡәгьы издырӡомызт, иҳамаз ахыԥхьаӡара материалла инаҳххьеит. Афымца лашара иамеиҷаҳакәа, ахархәара шцац ицалар, иара Урыстәылантәи аиуразы аҭахра аныҟало аамҭазгьы ауадаҩрақәа цәырҵыр алшоит. Афымца ҳазҭо астанциа иахьалымшо азыҳәаноуп апериток зҳадаҳкыло. Уи иаӡбоит азҵаара иара афымца аҭыжьразы аганахьала, аха афымца аихшара, афымца анагара аҟны ацәаҳәақәа иахьынтә иаауа, Ингәырынтә иаама, Урыстәылантә иаама, уи азҵаара аӡбаӡом, ацәаҳәақәа ақәыӷәӷәара рацәаны ишрымоу инхаргьы, аурысцәа апериток ҳарҭо акгьы ҳахәаӡом, избанзар ҳцәаҳәақәа аҵыхәтәантәи абонент иҟынӡа анагара рылшаӡом, ақәыӷәӷәарақәа ахьырацәоу азыҳәан афымцамч. Иахьазы афымца еихшарҭақәа зегьы ирыхәҭоу аасҭа еиҳаны ақәыӷәӷәара рымоуп. Урҭ русура аҭышәныртәаламхар, аԥхьаҟа афымца лашара апроблемақәа ирыцымлозар ирыгхаӡом. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа рыла ишьақәгылоу акомиссиеи амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи есымша иаадырԥшуеит иеиуеиԥшым ахыбрақәа рҿы изакәанымкәа рхы иадырхәо афымцамч, амаинингтә фермақәа русуразы. Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, аԥҵарамза 16 рзы имҩаԥгаз агәаҭарақәа раан иаҿыхын изакәанымкәа афымцамч зхы иазырхәоз амаинингтә фермақәа иеиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Гагра араион 500 киловатт, Тҟәарчал араион 600 киловатт, Очамчыра араион аҿ Ҷлоу 600 киловатт, Арасаӡыхь 600 киловатт, Ԥақәашь Река 700 киловатт, Аҟәа араион аҿ Ачадара 720 киловатт. Акриптовалиута азы амыругақәа Аԥсныҟа рҭагалара аамҭала азин шыҟамгьы, уи азы агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара иагхом. Убас аҳәынҭқарратә аҳазалхратә маҵзура адырраҭарала иҳаҩсыз амчыбжь азы ҩ-хҭыск аҭыԥ рыман. Аԥҵарамза 10 рзы Ԥсоутәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аҿы аҳазалхратә хәаԥшра амҩаԥгараан х-машьынак рҿы иԥшаан 16 мыруга. Аԥҵарамза 13 рзы 20 мыруга. Инеизакны, жьҭаарамза 21 инаркны иахьа уажәраанӡа ԥҵараанӡа Ԥсоу иааныркылахьеит 2143 майнингтә мыруга. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирустә чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 208-ҩык, урҭ рахьтә 34-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 95-ҩык, 31-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит акоронавирустә инфекциа ареспубликаҿ аламырҵәаразы Аԥсни Урыстәылатәи Афедерациеи асоциал-економикатә зҵаатәқәа рзы аусеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа ацхантәаҩцәа ирыдыркылаз аӡбамҭала. Уи абҵарамза 9 рзы рнапы аҵарҩхьан аԥыза-министр Александр Анқәаби Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Марат Хуснуллини. Аиҳабыра абжьаратә усеицура аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәырӷәӷәан аусмҩаԥгатәқәа рсиа. Иалкаан урҭ аусмҩаԥгатәқәа рынагӡаразы аҭакԥхықәра здыз, иԥхьаӡан ахарџь. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа ацхантәаҩцәа рыӡбамҭала, ари аус аԥара азоужьхоит 2020 шықәса рзтәи Урыстәылатәи афинанстә цхыраара аҟнытә ахархәара змам аԥарақәа 152 миллион инареиҳаны. Гәдоуҭатәи араионтә поликлиникаҿы мызкы аҩныҵҟа онкологиатә центр аҳақьымцәа ауааԥсыра рзы аконсультациатә дкылара мҩаԥыргалоит. Ауааԥсыра рыдыркылалоит есымчыбжьа хашала. Акциа хацыркхоит аԥҵара 18 инаркны. Ауааԥсыра заа ашәҟәы рҽанырҵароуп. Ас еиԥш акциа анаҩсгьы ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҟынгьы имҩаԥыргарц ргәы иҭоуп. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Адунеи зегь аҿеиԥш ҳтәылаҿ излацәажәо тема хадахеит ачымазара ҿкы ковид-19, аха убри аан игәыгәҭыжьтәым егьырҭ ауаҩцәа иалоу ачымазарақәа. Урҭгьы ахылаԥшра шроуц ироулароуп. Убас иахьатәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра аӡәырҩы авирус иацәшәаны рхы гәаҭаразы, рцәа иалоу еиуеиԥшым ачымазарақәа реилкааразы ахәшәтәырҭақәа рахь анеира рҭахӡам. Аха ишаҳдыруа еиԥш, ачымазара ианаамҭоу иахәҭоу ахылаԥшра аумҭар еиҳагьы иулаҽуеит. Онкологиатә чымазара атәы ҳҳәозар, актәи аҩбатәи астадиақәа рҟны ахәышәтәра алшозар, аҵыхәтәантәи астадиақәа раан амедицинеи аҳақьымцәеи анамыхәогьы ыҟоуп. Убри аҟнытә ҳтәыла ауааԥсыра ачымазара рцәа иалоу иаламоу аилкааразы амилаҭтә онкологиатә центр аҳақьым хада Лев Аргәын иаԥшьгарала онкологиатә центр аҳақьымцәа ауааԥсыра рзы акциак аҳасабала аконсультациатә дкылара мҩаԥыргалоит. Ҳтәылаҿы ирылаҳәо акарантин инамаданы ауааԥсыра заа ашәҟәы рыҽҭарыҩроуп. Аҳақьымцәа аус рулоит асааҭ 10 инаркны 16-нӡа. Уахь инеиуа ауааԥсыра ирыцзароуп атәылауаҩ шәҟәи иара убас ирымоу амедицинатә қьаадқәеи. Акциа хацыркхоит абҵара 18 инаркны. Ауааԥсыра рыдкыларагьы мҩаԥыслоит Гәдоуҭатәи араионтә поликлиникаҿы есымчыбжьа ахашала мызкы аҩныҵҟа. Гәдоуҭатәи араион иалаҳхит, избан акәзар, ковид-центр убра иауп, ааигәара араионгьы Гагратәи поликлиника аус иауӡом, ачымазцәа, аҳақьымцәа ичмазаҩхеит, уи заҳа абарҭ ҩ-раионк игәаҟны иауп. Рызегь Аҟәа изааӡом, нас иацәшәоит. Ну, убас рызегь ҳазхәыцны, ҳаицны рызегь убрахь ҳцоит ҳа. Ари баша ахәаԥшра акәӡам, нас ихахәҭоу ачымазцәа ишьҭны абри рызегь иаҭаху, рызегь игәаҭаны. Аконсультациатә дкылара мҩаԥызго аҳақьымцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп амаммологцәа, агинекологцәа, аУЗИ адиагностика ҟазҵо уҳәа. Урҭ иахәҭаны ирыԥхьаӡозар, адәықәҵабӷьыцгьы рыҩуеит. Ари акциа ахаҵгылара арҭеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Иара мҩаԥыслоит хәыда-ԥсада. Онкологиатә центр аҳақьымцәа иазгәаҭаны ирымоуп аԥхьаҟагьы Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟынгьы ауаа рыдкыларақәа рымҩаԥгара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә онкологиатә центр имҩаԥнаго акциа азы ихаҭәаауа информациа шәоурц шәылшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 226 45 9, 226 9 20. Абҵара 14 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара аҳәынҭқарратә музеи аҿы адокументалтә фильм «Сара сеибашьра» захьӡу аҭыхрақәа ирылагеит. Уи иазкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ игаз аиааира 75 шықәса ахыҵра. Ҩымш ирылагӡаны дара ианырҵараны иҟоуп аибашьра иалахәыз Аԥсны инхо аветеранцәа хәҩык рыҿцәажәарақәа. Афильмқәа дырбахоит Урыстәыла афедералтә каналқәа руак аҿы. Аҭыхрақәа рымҩаԥгара аиҿкаара иалахәуп ауаажәларратә фонд «Ахԥатәи азқьышықәса ашьақәгылареи» Аԥсны акультура аминистрра адгыларала. Иара убас Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеии Аԥсны иҟоу аурыс еилазаареи. Апроект аиҿкааҩцәа дырԥылеит акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа рҵакы азгәаҭо, аминистр агәыӷра ааирԥшит ҳаԥхьаҟагьы ари аганахьала аусура иацҵахап ҳәа. Афитосанитартә сертификат рымамкәа, хәкьылак иреиҳамкәа ацитрустә шәырқәа аҳәаа рахыгара ҟалом. Абас еиԥш алаҳәара ауааԥсыра рахь иҟанаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарратә аҳазалхратә еилакы. Иара убас 25 кьыла рҟынӡа аидара напыла аиагараан аҳазалхратә шәахтә ашәара аҭахӡам. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, актиор, арежиссиор Никәала Константин-иԥа Чқәан 90 шықәса ихыҵит. Иара акыр арольқәа наигӡахьан аԥсуа театр аҿы, насгьы режиссиорс дрыман акымкәа аспектакльқәа. Никәала Константин-иԥа ҳтәылеи анҭыҵи ҳансамбльқәа рконцертқәа акыр мҩаԥигахьан. Инаигӡоз иарбан усзаалак ԥсыцқьала дазнеиуан, иара убри алагьы ахәаԥшцәа рыбзиабара даԥсахеит. Никәала Чқәан 90 шықәса ихыҵра идылныҳәалеит Урыстәыла акультура аминистр Ольга Любимова. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрбеи аҟазара аусзуҩцәеи аиубилиар имшира аҽны иҩныҟа имҩахыҵит. Урҭ ирыцымҩахыҵит ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ажәабжь иацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Артист Никәала Чқәан дынхоит Афон Ҿыц. Иара ииубилеи идырныҳәаларц иҭааит акультура аминистр ахаҭарнакцәа, аҟазара аусзуҩцәа. 90 шықәса зхыҵыз аԥшәма бзиала шәаабеит ҳәа асасцәа дырԥылеит. Саҟара дышәҵа, сара иҟасҵаз аҟара шәаргьы шәахьӡоит шәҟаиҵа. Адунеи сахысит. 1400 концерт мҩаԥызгахьан, уажәы схысыр схәыҭ ԥшӡаӡам. Аха иҟоуп исҳәо, уи сара ԥара смырҳаӡеит, сыԥсуа жәлар ҭызгандаз, адунеи иахьысыгӡандаз ҳәа. Иҟасҵаз инхеит, пату ақәырҵеит. Акультура аминистр Гәдиса Агрба Никәала Чқәан идныҳәало иазгәеиҭеит Аԥсны акультура арҿиареи аизҳареи рҟны илагала шдуу. Иара дреиуоуп ҳтәыла анҭыҵ аԥсуа культура ӡырызго ауаа. Даара ҳгәы иахәеит шәахьаҳбаз иахьа, абри шәыҩнаҭа ҳанымҩахыҵуа, аус бзиақәа рзыҳәан ҳамҩахыҵуа аамҭа ҟалар, бзиақәа рзыҳәан ҳаауа. Шәара шәылагала акультура аҿиара азыҳәан шәара шәусура уи сара салацәажәаргьы, убас аамҭа ҟалар, аҿар ишәыхәҭоуҵәҟьа ажәақәа аҳәара ирылшо. Гәык-ԥсыкала шәыдаҳныҳәалоит. Никәала Чқәан далгеит Москватәи аҳәынҭқарратә институт атеатртә ҟазара аҟәша арежиссиор изанааҭ ала. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан Шәачатәи ателестудиаҿы режиссиорс. Иара убас асатирақәа ртеатр Чарирам аҿы актиорс, режиссиорс дыҟан. Аамҭак азы Никәала Константин-иԥа аҳәынҭқарратә филармониаҿы асахьаркыратә напхгаҩыс аус иуан. 1970 шықәсазы аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Шьараҭын раԥхьатәи аконцерт Никәала Чқәан иоуп имҩаԥызгаз. Убри инаркны ҳҳәынҭқарратә коллективқәа Аԥсны анҭыҵ имҩаԥыргоз аконцертқәа конферансиес дыҟан. Конферансиа ҳәа дыҟан ансамбль аҟны. Ансамбль ашәаҳәареи акәашареи ансамбль Аԥсны убра аус иуан. Нас Шьараҭынаа дрыцлеит, нас Кавказаа дрыцлеит, иара дырҭахын. Абри аконцерт мҩаԥыргоз, передышка ҳаҟоуп, танцорцәа хәыҷык рыԥсы ршьара азыҳәан иара алафқәа иҳәон. Ҭырқәтәыла ҳаныҟаз иара дҳацын убра. Егьыс афильмқәа аҟынгьы дыхәмаруан, аспектакльқәагьы дыхәмаруан. Абри Колиа ипозитив ҳәа иҟоу, абри данықәгылоз асцена аҟны Аԥсны зегьы иазхон. Убасҟаҟара иара игәы аартны, усҟаҟара иҟазара бзиа ибон, усҟаҟара иуажәлар бзиа ибон, усҟаҟара абри аҭоурых, Аԥсны азыҳәан аҭоурых аҟазара иҟоу иара зегьы далахәуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ Никәала Чқәан Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿы иқәиргылахьеит аспектакльқәа Абзамыҟә Ҳеқьмеҭ иҩымҭала, Агага Шварц иҩымҭала. Назым Ҳеқьмеҭ ҳәа дыҟан, саргьы уа сцан Москва, нас Москва уцуаз зегьы Назым Ҳеқьмеҭ ԥшӡа дшәылам. Дцәгьан ус ԥшӡаны. Арахь Урыстәылаҟны даан, ихьӡ дуун, Фазиль иареи уацәан егьин. Амни чудак ақәсыргылар сҭахуп, аха чудак цоит, атеатр Ермолова ҳәа иҟоуп, сахәаԥшыр сҭахуп, аха сатәнатәыр ҳәа сшәоит. Ных-ных амц сҳәар аҵкыс, сара иҟасҵо са истәызаап сҳәан, сааны еиҭаганы, Шәарах данаа, ишаны исҭеит ароль, 6 шықәса роума дыҟазма. Убриаҟара дгәаҟны дыҟан, иара Шәарах. Суҳәон, сҳәон, уаргьы уаа урдыруан, иҳәозар, урцәыӡижьҭеи акыр ҵуан, ухгьы ҭугон, уара ухы ҭугахьан, аха саргьы сыспектакль ҭугар акыр ҵуан, убри убас дыхәмарт, аха. Акы ҟасҵар, рыхьтәы саацәырҵит, агазеҭ снаныҵит, уи раԥхьатәи сыспектакль. Никәала Константин-иԥа еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы дыхәмархьан, «Асас еиқәаҵәақәа», «Иҭахы-иҭахым», «Ахәшәтәҩы», «Хабжькәыт», «Данаҟаи» уҳәа рҿы арольқәа наигӡахьан. Артист ишазгәеиҭо ала, актиоррагьы арежиссиоррагьы еицизеиԥшны изааигәоуп, аха арежиссиор иус еиҳа ауадаҩра ацуп иара изы. Ари зегьы ирзухәмарроуп, амц иҳәар дукыроуп. Уаҩ Амиран Ҭаниа ҳәа даан, ԥсаҭа бзиаха, зегьы талантла. Унцәыҵалан, аԥарда унцәыҵалан, уеиҭааи ҳәа аниауҳәалак, данушьҭуа, баша амала ҳәа думышьҭыроуп, абас ҟаҵатәуп ҳәа. Аха иара арежиссиор иҳәеит ҳәа дыцуазар ишьҭахьала, саргьы џьа сдәықәиҵо, уалҵуа, ҳаилибамкааит. Уа уеилибамкаакәа аԥарда узыртӡом. Акыр шықәса аҟазара знапы алакыз абаҩхатәра ду злоу артист Никәала Чқәан ианакәзаалак иус ламыс-цқьала дазнеиуан. Иара убри аҟынтәгьы ахәаԥшцәа рыбзиабара ду иман. Иҩызцәа, иколлегацәа, иуаҩреи игәыҭбааи рзы акыр ҳаҭыр иқәырҵоит. Никәала Константин-иԥа ихаҭа ишазгәеиҭо ала, иарбан занааҭзаалак унапы злаку, ҭакԥхықәрала, ԥсыцқьала уазнеироуп. Амци атеатри, амци аҟазареи еинаалаӡом. Уара ухы агәра умгакәа, дара угәра ргаӡом. Амц уҳәоит, уркуеит иаразнак. Ианеилырҟьо, угәы иаахәоит. Уаацәырҟьеит амацәыс еиԥш. Идыдит, аха иандыдуа, иааинырҟьеит, уԥсы ҭалоит. Абри риааинырҟьара азы ҳауп зегьы зцәырҵуа. Убриаҟара уакуеит, убри асцена асабагьы хаахоит. Убриаҟара асақәеи апудреи реиԥш. Сабаӡам уи, пудроуп, сақәуп. Уажәазы аҟазара знапы алаку, мамзаргьы уи амҩа иқәланы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо аҿарацәа Никәала Чқәан ирзеиӷьеишьоит абзиабареи, агәаӷьреи, ачҳареи. Иара убас ирабжьеигоит ашьыца иацәхьаҵларц, уи шҟазшьа бааԥсу. Ашьыца мцахәыцәа иҟоуп, убригьы иҳамоуп. Аха ашьыца аныҟоу, ақьиареи аиашареи са сааӡеит ҳәа уҳәо аныҟалалак, убри итәоу зегьы уара ушықәу, ушқьиоу рдыруа, уара ушқьиоу еиԥш, абарҭгьы қьианы иҟауҵап ҳәа роуҳәо уаналагалак, усҟан ҳаилибакаауан. Убас ҳаилибакаа ҳҟаиҵааит, абзиара шәзыҟала шәахьааит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩ, актиор, арежиссиор Никәала Чқәан 90 шықәса ихыҵит. Иаҳҳәарц ҳалшоит уи иара зынӡагьы ишинымԥшуа. Алахҿыхреи алафи згым артист акыр дшыӷәӷәоу, илшарақәагьы шмаҷым. Ҳаԥхьаҟагьы гәыкала изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи агәамчи. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥҵарамза 14 инаркны 20-нӡа иаркхоит Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҟнытә Алашарбага аҳаблахь уназго Ешыратәи амҩаду. Амуниципалтә унитартә наплакы аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, ари ирыдҳәалоуп аӡымҩангага ҿыц ашьҭаҵаразы имҩаԥысуа аусурақәа. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы ақәа леиуеит, уахынла 5-10, ҽынла 7-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.